Pini nelitum diabetes akeso aputhak chingki chethanji aphan doctor akehai ahem nelitum humri vanglo. Lasi pini nelitum chingki chethanthe aphrang doctor kehai nangliphan tame Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajirlo. Tangte doctor ilitum chethanthe aphrang aphrang nangli radio karju arat atum aphan nangli jongjung chepachini pon ikji ma? Aphrangsi kardom pajirlo kadokave aphanta, lapen ke Diphu Akashvani atum aphanta neli pen choro parpiklo laso apor nangkipi aphan. Aphrangsi neli methang chepachini ikpo, neli men ke Doctor Lindok Rongpi, lapen ke neli ke medicine ahinsi specialist keklem, lapen jasemet non neli kam klem ikbom ke Diphu Medical College alongsi, Medicine Department alongsi kam klem ikbom. Choro parpiklo doctor kehai. Tangte doctor akehai, diabetes akeso pu kopi akeso lo nangli vaidak pen than ponji ma? Diabetes pu keso abangke itum Karbi Anglong det kali, pura India along ta labangke kelong abang ta dopiklo. Kalang. Bonsitame pini neli laso apor enpo, neli kethek, pipilo kethek laso apot, kini along, easy language along, kalang, lam kejoi alongsi, la pachini aphan neli bor-ipo. Kalang. Aphrangsi ke diabetes ke kopilo pulote, itum monit atum sop kethek noi, thekthe noi chinipo je sugar high pu. Kalang, kalang. Lasi lake kejoi alamthe along le ningje pote diabetes ke lalo, je sugar si ong-o, kalang, lalo. Lapen ke diabetes ajahak lam kechinine ason ke do-o, neli patient atum aphan ta kelong dopik titilo. Kalang. Diabetes ke sir, ne ke seni ta choche. Oh. Kedok hormone ta choche. Ne ke kosonsi diabetes abang longdoklo. Si diabetes abang ke sa along seni kejok ta ho, ma akedok ahormu, mane hotel along akedok ahormu kecho pensi longji pu. Kalang. Labang ke kechokche. Diabetes abang ke lason kali, diabetes ke sonni do, isi ke type 1 pu pulo, oh, isi ke type 2 pu pulo. Oh. Lasi type 1 pulote labang ke mane ebang alongsi soko pensi dodolo. Lapen ke type 2 pulote lake commonly arta dochet, oh, si longlong. Kalang. Asonlo. Neli nangthan ikpo pajoi ke pen. Itum monit ebang along insulin pu ahormu do. Oh. Labang ke nanglitum athe ke arjulongpo, insulin pu. Kalang, kalang. So, majok pusitame insulin abang ebang along do. Anta la diabetes pule long pote, laso a-diabetes pu ahormu abang ke type 1 pulote insulin masi avedetlo abang lo. Oh. Anke type 2 pulote a-insulin do tahai mene, sitame kam pipedet. Si non ako eson chinithu nangpo, insulin abang ke kopisi nangsot. Kenangsot ke akedok ahormu pu anchot kalilo, itum an noi, oh, roti plang noi, bread, kalang, plang le chonoi. Kalang. Insulin abang ke kopilo keklemji ke sugar aphan control bipo. Oh. Lake itum aphan arnam si nangkipi ahormu lo. Kalang. Amethang si kedolo. Bonsitame diabetes longlok pote, laso a-insulin pu abang ke kam pipedetpo, lasonsi anke bemar abang ke nangchipurpo. Oh, kalang. Mepiklo doctor akehai. Puthot chethan damthu sinang. Ilitum jongsi ba madu sitame diabetes keso lo pulotangte itum koson kachepangthek ponpo, mate koson pensi ilitum ne diabetes akeso kelonglo pu koson pensi kachinipo? Kalang, laso apot abang ke kenangsot lo. So diabetes le do pulote itum ajahak chimunthi nei. Jeneba isi ke an ingchirpik titi. Kalang, kalang. Lalo. An ingchirpik titi, an chodet ta ghonta isi vetlang an kechotang, bonsitame ako ingchir thuret titi. Oh. Lalo eson ke. Ako aro sonni abang ke lalo. Barso abang dam ingtungpikpo. Acha, acha. Dam-et pusitame ako dam thuretpo. Lason. Si arnisi ta batai 15, batai 20 la-an bar ta barso abang dam voi. Damlendet. Lapen ke number kethom abang ke lalo. Je lang abang ingitpikpo. Oh. Lang jundet ta ing-it-upo. Kalang, kalang. Pupo itum monit majok ta kang-it kedo. Pusitame itum chichinikpo je labang ke, ne abang ke, lang kejun abang ke, akaprek amonit ason kali, ne abang kang-it abang khai tupik. Oh, prekchet, prekchet, mane, prekchet. Prekchet. Lake lason thomlo. Bonsitame laso apor ahut, laso apot neli isi pachini ingtung ke. Itum kelong lahai itum ke English along le pute symptoms lahai apot le dopde diabetes pu itum matha dam nangpo, ma doctor adung chipet dam nangpo he. Bonsitame ajat atum ke lahai thang kasiksak ta ave. WHO pu itum do, World Health Organization pen pulo. Kalang, kalang. Je lason ke ajat atum ke thang keso ave ta diabetes dokok puta nanglitum arjulong-ikpo. So kejoinei ke lason lo. E-arta pulo. Itum arta 35 keparlo pulote itum hopta hopta ke un-e pusitame chiklo ejon along ephong abang sugar abang chelang dam nangpo. Pulote laso abang kejoi dampo ke lason lo, diabetes longle aphrang isi a-stage do, lake pre-diabetic ta, diabetes kelong angring dolo. Oh, bonsitame diabetes ke kalilang. Kalilang. So lason apor ahut le itum nepdam longchek abemar aphan pulote dawai ta chonangne tahai. Oh. Lason exercise ta ho, ma an kecho lahai chepaprek pen ta control undetpo. Lalo mepik alam lo. Tangte diabetes le kelonglo pulo tangte itum kachelang sungpik ba kachelang joike lapuson angdeng tame do ma? Diabetes abemar ke isi kepachini dam ingtung ke diabetes ke control abang ke first ke mane e-sugar abang kevan abang control abang ke aphrangsi jeneba long chengcheng ko ahut control pulote thangta kematha nang ke ave. Bonsitame neli rat non radio karju arat atum aphan ta pachinipo je ajat amonit atum do, doctor along dam-iklo, dawai chonei pu puta pathan-iklo. Bonsitame dawai abang ke chocho chochechepo, anke thangthe pusi mathatha. Kalang. Lasi laso apor neli en-ikpo je diabetes ke amen ke arjulongpiklo. Kalang, kalang. Kadokave ta diabetes ke akimi abemar kalilo. Bonsitame kachinine ason do-o, lasi eson ke lalo, diabetes pu pisi phere nangji. Kephere nangji ason ke lalo, sugar abang le control bibe pulote kopipi ahormu lo kehingnoiji. Labang ke kidney, itum a-kidney, labang kahingno chance do. Oh. Lapen ke e-heart ta lo. Kalang, kalang. Lapen ke kidney ta ho heart puke lahai abang ke ephong le kephangno pulote labang ke kepame ke sungkrung abidi lo. Lapen ke nerve ta dampo. Le damte eri ekeng katimi ba ajat atum nangchethanthan ke biri kekru ason. Oh. Lahai ta dodo. Lapen ke arjiding klui pen le diabetes do, lapen control lave pulote emek kata kachichar, kasiksak, lahai ta doi. Lasi laso apor ako neli eson lam thangpo, monit atum lata neliphan arju-ikpik de, sir, neli ke dawai le chote, ne thithe tik ke dawai chonangpo bo pu neli thanthan, kalang, kalang. Diabetes pulote kalang. Thithe tik ke dawai chonangpo. Oh. Te nangkarju lason ta dodo. Te sir, lason chore te ne kidney hingno dakji ma sir? Dawai le chore te pu. Si laso abang neli pachini ingtung ke, dawai kecho pen ke kidney abang ke kehingnonelo. Dawai kechoche pulo tangte kidney kehingno a-chance ta ho, heart ta ho, nerve ta ho, amek ta kachichar tame, la dawai kechoche si kahingno abang ke do. Thulo. Mepik alam lo doctor ke hai. Tangte penang atum kachethanthan lapuson ta do, sarpik arta ahut ta do lapen ajahak atum ke bihek lapuson atum ta dokok pu. Seta laso alam ko-an ahok lo nangli than pachini ma? Kalang, kalang. Labang ke itum non kechini ason an ke lalo, arta abang ke kebi-o ta dodo, ma sarpik ta dodo. Si labang kachini lor isi pangthek ke lalo. De diabetes neli nangpachini ingtung, diabetes abang ke kosonsi khaikhai ma pulo. So arta kebi atum ma osomar atum ta kelong dodo, labang ke itum English along ke genetic defect pu abang lo. Kalang, kalang, kalang. So labang pulote genetic defect pulote labang ke arta kebi ahutsi laso apot itum theklongpo. Lapen ke arta kedochet atum pulote labang ke kosonsi kelong long ma, lake kecho kejun pen. So kecho kejun pen pu laso apot neli pachini ingtung ke, mane ili ko-an lo kecho, chekhangkhe, chotap chopru, Laso labang ke akedok abostu anchot kalilo. Ajat ahormu ta itum kecherere apen kecherere apot pen ikrom chepathe ta ho. Oi, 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 oi. Ikrom chepathelo, ako ajat atum laso alam neli pare tikang lason ta nangpachinine je. Sir neke hem along ke kam klempik, pe ta choklo, han ta tunlo pu. Bonsitame exercise pulote laso lahai akam abang ke exercise ahin along vangve. Oh, kacherap ave. Exercise pulote kekat ma ikeng kedam. Neli patient atum aphan than thanlo. Nangli la-an chepaduk adet ta nangne. Arnisi nangli minute 30 ikeng chepachatpik pen. Daily nangli lason le la-anchot le klem un ta chok, kat ke ta chok, ko-anlo itum petrol kethap. Laso petrol abang ke mane use nangkokpo. Lason ahin si gari along pulote lasonlo, monit ta lasonlo. Itum abang ke petrol abang ke thap-opo, gari abang ke vekvedet. Pulote labang ke lasonsi labang itum kejoike pen lason pulote labang ke diabetes longvekji pu kali, seme angring abang mane ingtangchet pon. Mepik alam lo nangli kethan pon thek apot. Tangte doctor, laso chelangbom ahut itum pine kecho kejun ason putame, keklem kedam ason putame lason kopine kenangsot kachere nangji lason doma, la ilitum se chelangbom ahut ba dawai chobom a-course ahut pulo tangte. Labang ison ako kadokave radio karju aphan neli laso alam pachinipo. Je diabetes le do pute lahai ahormu chere nangji pu lason abang ke ave. Mane akedok ahormu cholongle, ako theso so cholongle, to lason abang ke kali. Alam abang ke ilitum kecho abang chere nangji. Pusitame ave mane jeneba normal diabetes kave amonit atum. Itum ko-anlo kecho. Lapen itum la diabetes kedo abang ke chere pulote monit normally alangli abang diabetes longle aphrang theso pumphli chocho pulote kepajoike pen pachinipo, non abang ipum si chonangpo. Lapen ke diabetes along nangli non itum chethanbom pilo chere nangji. Eson chere nangji ke aphrangsi nangliphan nangthang-iklo je nerve a-problem dodo. Pulote diabetes amonit atum kosonlo ma la akeng abang cherepik nangji. Tar mane nane robet, nane habit along ta ho ma, nane sitame akeng amek do pusitame diabetes amonit atum ke nerve a-problem dokok apot chepangthek sungkrung titi. Kalang, kalang. Laso chepangthek sungkrung apot pen amek abang aso pusitame theklongledetpo, mo ilitum along nangkevang ke amek the-o titi. So, neli laso alam abang ekdom pachini ingtung ke diabetes do pulote lason a-patient abang ke, akeng abang ke amahang pen abisi. Mane chelana nangpo, ekeng abang ke. Oh, ekeng amek do pulo tangte. Oh, ajat le amek do pulote, la ketheklong pen labang doctor along vanphit nangpo. Athe kosonlo pupo ke akeng kechechini abang komjai titi, athe nerve problem dokokpo. Kalang, kalang, kalang. Doctor ke hai chethan nangtum sinang, diabetes akeso jongsi do pulote ilitum mek kejang punon, lapen kedo kedam punon, lason tame kacherok tok lason do nangji ma doctor ke hai? Kalang, eson do nangpo je diabetes amonit pulote kecho kejun pen kepangcheng, kemek jang talo, kedo kedam talo, untik ke-un an ke mane apor isi chibisi me. Labang kenangsot ke kopi pulo ma kecho kejun abang apor palit ma kepader pulote hula abang abang ke abemar kedotang apot aru sose kesung phopho. Laso apotsi itum abang ke-un an abang ke apor apor pen kecho. Kecho ta pacho-o kali, sitame apor pen chochom chochom pen apor, kemek jang apor, ajat sitame itum isi English along kepupu timetable pu isi apor chibi. Je itum baji 7 apor ahutsi itum ke an chonei pute, laso adung arai si apor lason binangpo. Lason thot kemek jang sitame kenangsot lo lata, kemek jang la apor abang kom thu-o pusitame monit atum stress pu dodo. Laso stress le do monit relax pen ave pulote la sugar keborhai aphan rapdundun. Lasi kemek jang lahai ta apor apor pen do pulote ajat pusitame laso abemar abang kipamei aphan joimuchet po. Mepiklo doctor akehai. Tangte diabetes keso kachelang penang atum ke che pine chelang panghu panghapo, chokpo pupo. Pine dawai tame chochedet ason ba nini nithom bak chochot dome muchotlo pulote iri bup lapuson ta dodo. Tangte laso diabetes akeso kachelang ke kemesen kangtangkring a course ke ni ko-an bak nangji doctor akehai? La nangpachini-iklo, je diabetes abang ke ephong le kachipur mate kelong pulote labang ke ningkan kereng tik anke lake dawai kechobom nangpo. Bonsitame dawai chobom adhui ahut labang patient abang alangli checheck-ikbom nangpo. Je ahut pen lason dodo, neli patient ta chetong-iklo, dawai ke cho-ikbomlo pu. Anke dawai cho-ikbomlo, sir, ningkan hini dolo, sugar abang komkedet pu. Lasi labang kenangsot ke dawai ke chover nangpo, bonsitame sugar abang ta chelang ni. Ahut pen ahut ke dawai kipi a-power abang komchet tahai. Ma kalite padu ke ongchet tahai. Laso keso abang ke chelangbom nai, cherebom nai, lalo. Kalang. Lapen ke dawai hai ke kelongle ason adawai kali, nahok nangli sorkari hospital dam-iknoi, ma dak nelitum dak medical college le vang-iknoi. Dawai akejoi ta longlo. Chiklo ejon aphansi pichot titi athe dak ke government akene apot. Kalang. Ako nangli dak ajat sorkari hospital ta vang-iknoi, nang chepaklang-ik bomnoi, chepaklang-ik bom, dawai ta apor apor pen cho-ik bom, lapen kecho kejun ta chere-ik bom, mek kejang ta apor pen klem-ik bom, lapen ke exercise mate la keng kedam lahai ta klem-ik bom pute, kephere ason ke ave. Lasi pachini ingtung. Mepiklo doctor akehai. Tangte sorkar pen lason akerap do ma doctor akehai? Lason dawai hai ta sorkar ahin pen do, health camp ta patiti. Apor apor pen, laso ke pati kene ke lalo, je dak Diphu anchot kali nahok, dak Karbi Anglong kali, India kali, monit atum dopik, diabetes do pu chechini, lasi screening pu program dodo, laso program ahut ilitum health camp kepati dodo, kalang, anke rong rong along ta dam-ikpo, madu sitame, thang keso ave sitame, a-sugar abang itum langdam aphan damdam. So, laso health camp abang ke lake akejoi pen. Akejoi pen. Apor apor itum la klem dam aphan damdam. Lapen te kali pulote itum dak medical college arlo mata itum laso apot klemklem. Lapen ke dawai ahin abang ke lalo, je itum pharmacy do dak medical college along, lapen sorkari hospital ta do, government a-supply a-medicine abang dodo. Bonsitame mepik alam. Labang ke abemar atum chethan ason, abemar abang ke thithe tik po bemar apot, lasi a-course abang ke akejoi pusitame chiklo ejon aphan nangpikpo, ako nangli kejut dokdok pulote nanglitum ako vang pen che-refill pu a-system abang do. Mepik alam lo. Tangte labangso diabetes akeso jongsi cholongle pu tangte menmen kopi kosonsi keklem nangpo doctor akehai? Nangli pachini pon-ikji ma? Laso alam abang ke dolo, nahok adim sitame atok kedo atum abang menmen jasemet kevang abang kasiksak dodo. Lasi laso apot ta upai isi do. Kenam si nam nangkokpo, bonsitame isi a-machine dodo. Labang ke a-machine amen ke glucometer pu. Labang sugar kechelang aphan, labang ke ephong phongni majok pusitame charli pulote lapen nanglitum hem along kangni pen doctor aphan paklangkle pin pen ta nanglitum la sugar abang ke chelang long-ik pulote non jasemet abang sugar kekom pu abang ke labang ke hem along ta sugar abang ke kom-olo pu. Kom-olo pulote labang ke 70 pu laso arum. Laso arum sugar le vanglo. Lason ta dodo, dawai chobomlo, sugar abang lolo pulote thangta matha nangne. Nanglitum lang glass isi en-iknoi. Laso along sugar abang pangvui pen labang kejun pulote labang ke chok-ikpo. Chok-ikpo. Lapen sugar ke-ong pulote labang ke hem along lason a-upai abang ke ave. Nanglitum muthe kosonlo chinipo pu ke la machine pen chelang pen, anke ko-an ma paprap pavang pen nanglitum hospital along kevangsi me. Hem along abang ke laso ahin abang ke avedetji je nanglitum laso pini lason kecho pen pakomi pu. Kalang, labang ke ave. Ahok veklo. Monit atum lason chethan than, tantili apot. Oi, kalang, kalang. Tantili apot ta cho pulote lata lason pu, neli ta laso apot arjulong dundunlo. So laso apot ke neli thang kam pipe pu ke puike he. Bonsitame ko kam kepi abang komchet tahai. Oh, komchet tahai. Lasi dak nangli ahin pen, lapen Akashvani Diphu ahin pen ta non karjubom kadokave radio amonit aphan ta lasi pachinipo je dovai pu ke dovai lo. Labang ke laso adovai alar ke thangta ave. Thangta ave. Lasi nanglitum aphan la tantili, laso alang, lason apot ke junigri kepu pupe. Bonsitame kenangsot abang ke doctor aphan paklang, lapen dovai kecho abang ke nangsot. Oi, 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 oi. Lalo. Chorolo doctor ke hai. Sitame laso, la-an angbong itum kachingki angbong matame nangli kopine atok anu radio karju arat aphan kopine kethan kangtung lapuson dolang ma doctor ke hai? Neli pajutsi nangpachinipo je bemar pu ke ajat sitame kephere ne ason ta do, phere nangne ason ta do. Lasi neli ke nanglitum aphan sob karju aphan ta choningrikpo, kephere abang phere nangnelo. Pusitame inu taho, imek taho chepare chen nangpo. Kalang, kalang. Pini lason ketheklong pulote hem dokok pen, thangta klemkle pen, labang ke kenangnelo, nanglitum aphan neli pini ko-an neli kethek lapen laso apor along ko-anlo nanglitum aphan pachini un labang neli bor-ilo, sitame neli tame itum dak medical college along do, lasi nangli kachematha ne diabetes dokok ma pulote nanglitum ajat apor tame nanglitum vang-iknoi, chepaklang-iknoi, nanglitum pini ining along kephophe laso apot ta nanglitum chetest long-ikpo. Anke do pulote laso apot ta dovai ta do, non ke ajat sorkari hospital along dovai ta do, laso treatment ta do, lasi matha abang ta matha nangne, lasi phere ta phere nangne, bonsitame neli ahin pen la-anchotlo, kecho kejun, kadokave noi, diabetes kelong a-patient noi, diabetes ave a-patient noi, itum abang kecho kejun abang chere pulote la diabetes anchot kali, ajat abemar sitame itum abang laso abemar alam abang ke matha jokplotpo. Lapen ke exercise mate keng kedam taho, kekat taho, lahai abang ke kenangsotlo, labang ke sodet aphisi klem ne pu kali, laso aphrang ta klem me, lahai abang ke dovai kecho pen chipri abidi lo, labang lahai le klem-ikbom pulote lahai untik ko-an ma un nanglitum chiklem pulote la diabetes pu-iknoi, ma pressure pu-iknoi, lapen ke la-an kali pusitame asapso abang ke, lapen nanglitum chere pen le do pulote kelongle si a-chance kedo lalo. Lasi choningrikpo nanglitum aphan sob ta je healthy lifestyle abang nanglitum kecharlidun. Bang areng kelok atum ta lasonlo, kalang, lasonsi klem-ikbomlo, alanglitum pensi itum ta charlibomlo. Kalang. Lasi neli kematha ke, akeme ahormu ke kecharlidunsi keme pu lalo. Kalang. Mepik alamlo doctor ke hai nangli radio karju arat atum aphan nangli ning aklong alam klardak pen nangli kethan ponthek apot nangliphan choro parpiklo doctor ke hai. Tangte pini chingki chethan ajai mek tame ilitum apor alam ta dokok apotsi nangli tame la-an asai ke-ong angbong pen tame Akashvani radio ahin aphan nangli apor nangchipi ponthek apot nangliphan suri suri ansose nangli aphrang keklem kedam along tame se ahirjume pado pen ithak Hemphu Mukrang lapen Pi Rasinja Arnam atum le nangli keklem along an tame ahirjume nangpapidun nang. Tangte ilitum pini diabetes akeso aputhak kachingki kachethan ajai mek ke ilitum pini la-an pen le ington pon iknang. Neli ta neli ahin pen Diphu Akashvani atum aphan neliphan laso apor nangkipi, neliphan lason diabetes ahin alam nangpachini unji pu lason nangkematha, laso apot pen ning klong pen choro parpiklo, lapen ke kadokave aphan ta dak radio karju aphan ta choningrilo je neli kethan ahin hai arju pen nanglitum ta pini ke pine diabetes puta thek o-e sitame eson akimi, eson sonni akimi charli long pulote neli ta nening rong ikpo. Ajat kesiksak sitame ilitum dak Diphu alongsi Medical College do, pine kesung ma pine pusitame ajat apor sitame dak nangchepakalang aphan vang unji. Choro parlo doctor. Tangte panle ilitum ington ik kok anang. Kardom. Kardom.